Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya mongolbar, 25 tarík, 3 mac, 2025. Careful channelor torfóttun añí onorar bái SK Ashraful Islam. Guruf ókkolor nam diyóre kemor mazé dhoilla bodhoilla ottasari ókkol, endilla kidnap ókkol gorédde, yián onora video sáñte aziya dekít faribán. Ei kissú kissú fuain ókkole eke gurufor mazé ham ókkol goittó, ekbar ARSA, ekbar ARA, endilla nam ókkol bisi bisiyóre, ziín niki kemp ókkolor mazé dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorér, iín bekkín ítara honó hazi kiliyar zaiyóre honó guruf gorón bóli goré de noó. Endilla kissú guruf ókkolor mazé ítara assór loiyóre ki ki ham ókkol gorédde yián onora ekká gorí fúni soón. Tarík 3 mac 2025 mazé uggúa Bibijan hoi maiyafuare kemottún kidnap gorí félaiye. E maiyafuar boyos óilde 18 bosór, bafor nam Ekbal, maar nam óilde Mabujan. Kemp AT bolok B10 or mazé tákito de. E maiyafua óilde notún. Toi kidnap goijjé de óilde Toki hoó de íte. E Tokir bafor nam Abul Alom. Kemp 9 bolok H2 mazé táke de. E Toki hoó de íte yar age yó beca beci maiyafuain ókkol kidnap goríyóre endilla besa kina ókkol goijjé de yó zana giyé, aró endilla íte dhoilla bodhoilla burai ókkol goittó de yián yó zana giyé. E Toki hoó de íte yar age ARSA mazé accíl, ARSA mazé accíl de thaimor mazé yó maiyafuain ókkolore beci zulum nirzaton ókkol goijjé. Ar yar baade ehón e Toki hoó de íte bortomanor mazé ARA r membor hísabe ham goré, ARA r fuaindor fúañti táke de yián onora sóbi soón. E Toki hoó de íte endilla endilla ziín kidnap gora asé, iín yar age beca beci goijjé de yiáno asé. E ziyán 22 taríkor góthona goijjé, yiáno bout din foijjonto honó awasore tula no za, gufon bábe rakkíl de óilde maiyafuabáre zeéne sári de yián bekkúne ofekká goijjíl, bekkúne yián thaim loiyóre boi accíl, kintu e foijjonto maiyafuabáre sári diya no za. E Toki ítare ziín ARA r cif ókkol asón, ARA r membor ókkol asón de, ítarar hañsé ekkán aros gora za de, zeéne faron éne Toki ítare cásti diyóre ARA r torfóttun maiyafuabáre bair gorí dibálla bóli aros gora za. E Bibijan hoó de maiyafuabáre sári dibálla bóliyóre Nobi Húsanor hañsé maa baf endilla maiyafuar attiyo sózon zaiyóre beca beci hañda rañda fot átot dórodde yiáno zana giyé. Ítallai hoóidde zodi cesta gorón de gile maiyafuabáre hámaka bair gorí di faribán de yiáno zana giyé. Toi añárar torfóttun ekkán aros, zodi yián no goró de gile endilla beca beci proman ókkol, dokument ókkol asé, ziínor duara beci hóti ói aibó de yián asé. Ítallai añára ehónor thaimor mazé eto dóronor jinis iín tuli no diyóre, ziín niki beci emarjensi asé endilla kissú hotáre tuli dóra zadde. Yián óilde añárar cómazolla bóliyóre luksani ódde, yiánor karone tuli dóra giyé de. Ar endilla maiyafuabáre loigiyé de hálotor mazé, nomásor hálotottún loigiyé taniyóre. Íbar uggúa boine, maiyafuar uggúa boine ekkán vidiyo kilipor sáte hotá bair gorí diyé de, yiáno onora ekká gorí fúni soón. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó Allah, añárar góror dhakor dhakottu manúic uggúa ye Toki hoó de íbaye mor boinoré Nuwasottu tiyai de, kintu Nuwasottu thani thani yare goli yare nigiyé goi. Ehón assalamu alaikum, tuáñra ki meherbani gorí tuáñra dó na more. Yián óilde Bibijan hoó de ze maiyafuabáre kidnap goríyóre loigiyé Toki hoó de íte. E maiyafuar boinor muk zubani. Aró endilla e Toki hoó de íte no, ítar fúañti aró añctho 10-12 zon asé de, yiáno zana giyé, iín añárattún nam geram cóhokare asé, kintu ehónor thaimor mazé iín ullek goríbolla no sair, tuli dóribolla bóli no sair. Zodi yiánor bisar no goré de óile, sári no de de gile, beca beci vidiyo de aró endilla odiyo kilip ókkol manúicor nam cóhokare onorar muúntu ullek gora zaibo, iínoré tuli dóra zaibo. Ar endilla kissú, Toki hoó de íte, ítara kidnap goitté thaimor mazé, ítarar bútottún, ítarar gengor bútottún uggúa fuaré dóriyoré kissú todonto goijjé de thaimor mazé hotá ókkol bair goijjé de ér bútore endilla kissú hotábattá onora ekkán kiliporé fúni soón. Fúni son dói dekíle onora buzí faribán ki gorédde ar no gorédde yián. Tui nize basibolla sa. Basi giyós gori. Tore basaibar ekkán attú lowa foribo. Buzó né? Tuáñra tará górot giyó de honnúa honnúa yián hoó. Mui to, tuáñr ki hoó, mui beggún zanom né? Ei, yián hoó. Hoçé asé yián no zanom. Yián hoó né, yián hoó, honnúa honnúa giyó hoó. Hoçé asé yián hoó no foribo né? Foila cúrur mui no kiyó hotá no hoói né? Foila cúrur mui así. Mottú honó giyan nái, mui beggún dahái dile molla honó giyan nái, mui hók hotá mama así nai re. Foila cúrur mama mui asílam, ebong onno giyór hotá ki zani? Hoiye salam. Hoiye salam. Sadek. Sadek. Sadek hon nai, boli gori así diba. Hé. Hé, baade hó. Tar baade asé de. Areggúa Hoiye salam Sadek. Hoiye né? Baade aró Edit to hodún asé fóin. Inor nam no zani. Edit hon, hon, hon. Inor nam no zani, siyara di gele sinno. Ya, edit ar torar fúañti gille fóin, ede arar fúañti hon gurer hó. Ede arar fúañti. Ende uggúa de dahá no zani, nitara yaloti luki giyé, añí ekzon así di. To ite ki gari loiyóre maiyafua loi giyói, naki kemfor bútore asé? Gari loiyóre maiyafua hoikká loi giyé no, gari tuille ni maiyafuare? Maiyafuare garit tuille nai. Garit uthi, añí to garit uthi tokir mati hoiddo no ne. Añí garit uthi, añáre garit lati mari ne félai diyé. Hon, gari loi hoikká giyé tara? Foila salam hoó de gari loi. Tokir mobile hó? Asé. Kut kut. Tokir mobile tu nombor loi call diyé. Dara haibo mai. Ó bái, yián gossé na. Añá hoi buli no hoó. 10 tiya di kini ra mobile de. Tui har nombor, tui har nombor tui hoiye salam nombor sino ni? Hé, hoiye salam. Maiyafuar mare tui sibi de ni? Añí sibi no diri, añí hoitó hotá. No. Tor maiyafuar maye añáre dikká ede sidda fara. Maiyafuar maye añáre hoddé no ni. Maiyafuar maye hoddé añáre sibi diba, seven duwa asé. Seven duwa asé de, foila salam ar genji te seven duwa. Buzzó na? Na re. Accá, tuáñra maiyafua bainno keéngori? Be no falla. Hoi. Biodata hoitó tío na. Sase? Namazor okto maze na? Direct namazor time. Namaz ottu. Maiyafuar namaz ottu, namaz báñgi lagi. Maiyafuar namaz foredde, police sódiri tuáñra. Namaz ottu tío. Endilla document ókkol aró beca beci asé. Zodi maiyafuare sári no didde gile aró beca beci document ókkol loi manúic sohokare sóbi loiyóre onorar muntu házir gora zaibo. Ehón RSO sábe zodi maiyafuare eri no didde gile foroborti zaiyóre bout zamela ókkol óibo de endilla beca beci sombabona asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.